Boa noiti, minis. Ta spera ma sta tudu dretu ku nhos, ok? Ki Deus abensoi nhos tudu ki ta ben nha live. Oji nu sta na pas, oji nu sta trankuilu, nu sta menus kansadu. N ben li so pa N da nhos un poku di satisfason i rizumu di modi ki dia bai, ok? Txeu pesoas ta manda mensajen, txeu pesoas ta ta preokupa ku mi i sensason é ki Nu ta nu ta anda zona zonas pa nu ajuda pesoas i kuantu más ajuda nu faze ta parse sima ki nu ka djuda ningen pamodi kuantu más ajuda nu faze más algen ta manda-nu mensajen i sa ta ser difísil. Konsigi djuda tudu algen sta ta ser difísil. Bai na un zóna i da pesoa tudu kel ki es prisiza, purkê tudu mundu prisiza. Tudu mundu prisiza i populason kada kenha ta da se spirienti, kada kenha ta ben ku se stória tristi, kada kenha ta ben ku se prubléma. I nos, nu ta kaba pa disidi riba di óra. I minis, i trabadja di djuda algen, nen sénpri tudu algen ta sai satisfetu. I, i nos ki sa ta faze-l na terenu, ningen ka debe xatia ku nos, ningen ka debe manda-nu bóka, ningen ka debe koba. Purki tudu kel ki nu sta ta faze é di kurason. Úniku algen ki é obrigadu sta la é Seba i tudu kes otu pesoas ki resebe GoFundMe ô tudu kes otu pesoas ki resebe dinheru, es ten obrigason di sta li. Mas, es ka ben, es da ses diskulpa. Ami N sta li. N ka konsigi vou, N ka konsigi viaja, N manda 50 boka onti, nada ka muda. N sta dentu Son Visenti, dja N perdi nha konsulta na dedu ki N faze operason. N sta dentu Son Visenti, N ka sta konsigi sai di Son Visenti. Enkuantu N ka sai di Son Visenti, nha tarefa tudu dia é djuda pesoas. Faze kónpras i más kónpras, abastese nos bazi pa tudu dia nu tene sénas pa nu ntrega pesoas. Nos tudu ki sa ta faze-l, ningen ka pode riklama di nada, purke nu sa ta da nos másimu i asvezis nos másimu nu ka ta konsigi djuda tudu algen. Mas nu sta li, apizar ki ekipa algun parti dja kumesa ta kanta, kansa. Oji nu tinha ekipa reduzida, mas mesmu asin nu konsigi bai alguns bairus, nu konsigi distribui simentu, panelas i kolxons. Pa alguns zonas trabadju ainda falta txeu, trabadju ainda falta txeu e trabadju ainda falta txeu e más un bes N ta ben agradese tudu imigrantis ki faze doason. Tudu imigrantis ki faze publisidadi ki publika kel senas li. I ao mesmu tempu N ta fika tristi pa kes pesoas ki ainda nu ka konsigi txiga na es. Kes pesoa ki ainda nu ka konsigi na es, N ta pidi nhos diskulpa. Kes pesoas ki ainda nu ka txiga na es, N ta fla nhos pa nhos poi fé ma nu ta txiga la. I óras ki nu txiga na nhos zóna, ka nhos ten vergónha. Nhos ben, nhos pode ben pa nos. I ki nos nu sta la pa nu djuda nhos. Alguns pesoas na redi sosial ta faze komentárius ki N ka tene ténpu di responde. Alguns pesoas ta atxa ma N debe faze kel-li, ma N debe faze kel-la. Sima oji un fulanu ki sta la Fogu, la Galinheru, nunka manda un dóla, sta la ta manda-m bóka. Sta más otu invejozu di Mérka ta manda-m bóka, el txoma Ercris Silva, el é pedreru na Mérka. Ercris Silva, bu pode ben pa li, N sta meste pedreru, nton si bu ben pa li, N ta paga-u pa bu konstrui Fogu, pa bu konstrui Son Visenti. Ercris Silva ki sta na Mérka. N sa ta meste faze munti obra li, N sa meste pedreru. Nton panha pasaji, bu ben pa Son Visenti, ô su kre N ta paga-u pasaji, nu ta ben trabadja djuntu. N ta paga-u pa tudu oras ki bu trabadja. Si bu kre N ta paga-u mora na Merka. Ok. I obrigadu tudu algen ki ta difende-m, obrigadu tudu algen ki ta tenta pô-m la di riba. N ka sta li pa fama, pamodi ami dja é famozu, N ka sta li pa dinheru, pamodi ami dja é riku. Pa ken ki odja nha iventu sábadu, mesmu sandu li Son Visenti, malandrinha staba sold out. Mas N ka kre pa nhos fika ta elojian, N ka kre pa nhos fika ta pon la di riba, N kre pa nhos valoriza tudu imigranti, tudu algen ki sta na diáspora ki sta faze tudu pa Kabu Verdi. E guvernu dja nu dizisti del e kamara dja nu dizisti del. Guvernu ka sta faze nada pa nos, kamara ka sta faze nada pa nos. E tudu dia N ten ki paga dina, N ten ki paga karu pa transporta koltxon, tudu dia. E kes kes karus ki N ta paga 8 kontu, 9 kontu tudu dia. Nen risibu es ka ta da-m, nen risibu es ka ten. Kel ó ki ma presta kónta, e ta sai di nha bolsu. I kes pesoas es ta buska ses vida, es ten ses kóntas pa paga, es ka sa ben djunta mô pa es da-m sirvisu di alugel di grasa. Lojas, es ka ta da apoiu, es ka ta da patrusíniu, mesmu kes grandis inprezas ki ta patrusina festival, ki ta patrusina timis di futibol, ninhun des ka ta da-nu ninhun tipu di apoiu, nen Telecom, nen garantia, nen ninhun inpreza di Kabu Verdi, nen bankus, ningen. N ka sta pidi nhos dinheru, N ka kre nhos dinheru, ma nhos podia daba algun tipu di apoiu, pamodi sta seu investimentus di kabuverdianu ta bai na nhos banku i txeu kabuverdianu ta po saldu pa odja live seba. Telecom N tene es ta ganha dinheru desdi 2020. Ta faze live, pessoas ta karrega móvel, ti oji es fla un obrigadu, ti oji es djuda. E governu dja bandona-nu, governu dja ingana-nu ma ten 10 milhon di dóla, é sô mintira, es ka dadu nun 10 milhon di dóla. 10 milhon di dóla ka izisti, ka nhos akridita na 10 milhon di dóla, nhos skese. I kes otu algen ki tene GoFundMe, ki toma nhos dinheru, nhos ka sa ta odja, ok? Ki nhos sa ta odja tudu dia é GoFundMe di Seba. Manhan ten mas konpras i konpras i konpras i konpras. Ten mas entregas, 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 entregas. Ten mas família ta ri, ten mas família ta agradese, ten mas família kontenti. Enkuantu N sta dentu Son Visenti, N sta ben ser un gaju intilijenti i inpurtanti, nau emosionanti. Mesmu distanti di kes ki ka gosta di mi, N sta li tudu dia ta faze tudu pa nhos. Manhan nu tene mas skudus ta ben. Nu tene más transferênsia bankária pa nu labanta dinheru. Nu tene más dinheru li. Koltxon ki tinha na kopa, nu kunpra ku tudu koltxon ki tinha na kopa. Es ka da-nu un dóla 10 skudu di diskontu. Dja N faze más di 1000 kontu di konpras na kopa. Es ka da-nu un duason, es ka da-nu un dóla di diskontu. Mésmu sabendu ma tudu kel ajuda é pa povu, ningen ka ta da-nu diskontu. Tudu lojas i inprezas es kre faze dinheru. Ningen ka nporta. Ningen ka nporta ku povu. Ki nporta ku povu é imigrantis. Ki sta ta djuda povu é imigrantis. Ki Deus abensoa tudu imigranti. Ki Deus proteje nhos tudu. Mesmu sabendu ma vida na stranjeru é ka fásil, é txuba ku nebi ku friu, nhos ta manda kel 5 dóla, kel 10 dóla i nhos akredita kel 10 dóla ki 5 dóla faze diferensa na povu di Son Visenti. 5 dólar, 10 dólar, 20 dólar, 40 dólar, tudu. I obrigadu nhos tudu. Ka nhos spera nada di guvernu, ka nhos spera nada di kamera, ka nhos spera nada di kenha ki sta ta luga iasi, ki sta luga karu, ka nhos spera di nada di ki negosi, ka nhos spera di nada di ningen. Tudu es kre proveitu pa tra ses dinheru. Es podia poba tropa djuntu ku mi ta djuda-m distribui, es tene tropa tudu dentu kuartel. Es podia panhaba prezu, poi djuntu ku mi, ta trabadja voluntariu, es tene-s fitxadu la. Nu meste más voluntariu. Ami N ka ten ki sta ta karega panela, N ka ten ki sta ta karega koltxon, N tene un dedu operadu. Úniku apoiu ki nu ten é di Marvaldo, di Sasá, di Du, di El Chapo, di alguns, di Nuno Sérgio, staff promo, alguns meninas ta sta la nka sabe nomi, o rapaz, ki tudu dia aloba tambe sa ta djuda, ki tudu dia nu ta sta na terenu. pa nu djuda povu. E nos papá di bola repórter Luís, repórter do povo, sta djuntu ku nos. Kes pesoas la, es é úniku pesoas ki pode papia di mi. I Bashar tanbê sta fase se grandi trabadju. Únikus pesoas ki pode papia di mi. É kes pesoas ki ta sta li ku mi tudu dia, ki ti oji pidi-m dinheru, kes ta sta li ku mi, ta odja-m ta trabadja, ta odja-m ta da nha másimu, ta tra tudu dinheru di bolsu pa faze kónpras i más kónpras i más kónpras. I manhan ten más kónpras i más kónpras. Pa o ki N ben internet pa N atxa uns xupa pila Odja, N ta atxa ma bu debe faze asi, ma bu debe faze asi Bu ten ki presta konta si, bu ten ki faze si Tipu, nhos ka sta preokupadu ku trabadju di algen I pa otu ladu, N ten nha mudjer ta riklama ta prisiza di mi. N ten nhas fidju ta prisiza di mi. N ten nhas iventus ta ta prisiza di mi. N ten ki faze pa es. N ta resebe kritika di pesoas ki mi é supostu sa ta faze pa es. N ka sa ta faze nada pamo N sta li Son Visenti ta faze pa Son Visenti. I kada vez ki bu ben internet bu ta odja uns fulaninhus invejozus. I N ten nha pai, nha grandi amigu, nha pai. Obrigadu Bex, I love you. Fundu korason. Un grandi abrasu pa tudu algen di Portela, Lisboa, ki ta pon xinti na kaza. N ten nha pai ki é pa N sta djuntu ku el, ki ta fika di 9 óra ti 4 óra tardi, el sô dentu kaza. Ten nha pai pa N da atenson, pamodi nha mai ka sta. N ten 2 fidju. N ten mai di fidju ta riklama, N ten otu mai di fidju ta riklama, N ten nha mudjer ta riklama di mi. E N sa ta aserta ku povu di Son Visenti, N sa ta senta faze tudu pa internet i pa nha família. Nha família prisiza di mi tanbe. Ami N ten ki sta pa nha família tanbe. N ten ki sta pa nha família. Nhos ta ben dexa Son Visenti na responsabilidadi di Seba? Un Seba ki alguns figuras di Son Visenti ka gosta. Alguns figuras di Son Visenti ta bota piada. Ten artistas di Son Visenti ki ka sta kontenti pamodi N sta li. Ten fulanus di Son Visenti ki ka sta kontenti pamodi un badiu sta ta faze ses trabadju. Nhos ka sabe kuzê ki N ta pasa dentu kel ilha li nau. Es é un monti ki ten inveja. Ten otus fulanus ki dja para di ba trabadja. Dipôs ki odja ma Sebá ki sa ta leba material, dja para di djuda Son Visenti. Tipu, ka krê trabadja ku material ki Sebá leba, senu ki material é ka di Sebá, material é di povu ki da. Ta poi ego en primeru lugar, ta poi bu interesi en primeru lugar. Nhos ten ki ten txeu kuidadu, ha? Txeu pesoas ki ta djuda. Djuda pa bu djuda pa publisidadi, djuda pa parse. Ami nau, ami N ka ten investimentu na Son Visenti, N ka ta faze eventu na Son Visenti, N ka ten kaza na Son Visenti, N ka ten ninhun obrigason. Mas Ricardo Amado insisti ku mi, N faze kel-li pa Son Visenti i oji N sta li. Dentu Son Visenti. Tudu dia ta trabadju. Dja N perde txeu pezu, kansasu, mas N sta li i N ka ta dizisti nau. Nhos sabe ma N ka ta dizisti. Kes pesoas ki N odja na kaza di lata. Es ki é nha forsa. Ami N sta li pa es. Ami N sta li pa kes pesoas ki N odja na kaza di lata. Ami é pa es ki N sta li. Pa es. N ka sta li pa fofokerus di internet, nau. N ka sta li pa kes ki ta fala mal di mi na live, nau. N sta li pa kes pesoas la. I N ka sta ta faze nada dimás. Txeu algen sta ta, Ai, seba, nau! Minis, kel ki N sta ta faze é un kuza normal. Djuda pesoas é un kuza normal. Ka nhos elojia-m pamodi N sta ta djuda Son Visenti. Djuda pesoas é un kuza ki nos tudu nu devia fazeba. Kada kenha ta djuda di manera ki pode. Nu para di atxa ma se ba é kel-li é kel-la pamodi el sta ta djuda. É un dever un ser umanu djuda kel otu. É un dever ken ki pode djuda kel otu. É nice ajudar, kuidar, abrasar, xinti filis si bu odja algen filis. Si bu ten más txeu, bu da kel ki ka ten. Ami N ka ta konsigi fla algen nau. Ami N ka nase pa N fla algen nau. I dja N tinha, dja N ten 20 i tal anu ki N sai di Kabu Verdi. 21 anu ki N sai di Kau Verdi. N ka tinha noson ma tinha pesoas ta viveba na kel kondisons la. Pamodi txeu vez ki N ben Son Visenti ô N bai Kabu ô N bai Praia, N ka ta bai zonas zonas pamodi txeu algen ka gosta di mi. Nton N tinha kel prekonseitu di bai kes tipu di zona la pa N ka sufri violensia ô kasu bodi. Nton N ka tinha noson ma tinha pesoas ta viveba na kes kondisons la purki mi N ka ta bai kes zonas la. Mas oji dja N ten noson modi ki é situason di Kabu Verdi. I kel situason ki nu sa ta odja di Son Visenti li e ten na Praia tanbe. E ten na Fogo, e ten na Brava, e ten na Santo Anton, e ten na Kabu Verdi interu. Imigrantis, kel ki pode, ta tra se família di pobreza. Imigrantis, kel ki pode, e ta djuda se família. I kel família ki ka ten imigranti? I kel família ki ka ten imigranti na el? I kel família ki ka ten ningen pa djuda-l? Modi ki pesoas ta vive? Dipôs bu krê kaba ku kasobodi? Bu krê kaba ku violénsia? Lion p'e kasa, p'e kume, e ten ki mata. Pesoas ta labanta, ka ten nada pa kume. Si es puder furta, es ta furta. Txeu pesoas ta furta pamodi vísiu. Txeu pesoas ta furta pamodi fómi. Nhos sabe kuzê ki é fómi? Ami dja N pasa fómi na Brazil, ka na Kabu Verdi. Na Brazil dja N pasa fómi. Dja N bebe agu, dja N durmi. N ta moraba na rubera, na favela, pa undi ki txuba ta pasa. La ki N ta moraba, na kaza sen janela. 2013, 2014, ku 29 anu, N staba riba txada, sen 10 kuru na bolsu. Ku 29 anu. I umilhadu pa kes studantis ki studa ku mi, so pamodi N ka ben ku diploma. Nhos sabe kuzê ki N staba ta bebeba? N kai tantu txeu na vida ki N ta manxe N ta bebeba pontxi madera. Se ba ta staba moku di pontxi madera. Pontxi madera. Bu ta txaba mi moku di pontxi madera. Mas grasas a Deus, ku imigrason, nha vida muda ku un poku di intelijensia. I nhos pesoas ki ta vive na kes zonas la, ki Deus abensua nhos tudu, ki un dia nhos vense na vida. I ta kontinua ta faze nos trabadju, nu ta kontinua ta tenta bai pa tudu algen. Ami úniku kuza ki ta duen é pamodi falta txeu algen pa djuda. I tudu dia nu ka ta konsigi djuda tudu kes algen. I ten txeu zonas ki inda nu ka bai, nu ka konsigi bai pamodi nos staff é poku, nu ka ten staff sufisienti. Kes artista ki ben, es ben dos dia so pa es parse, pa es bai, so pa es garanti ses lugar na festival Baía das Gatas 2026. Purki ken ki kre djuda ka ta fika li dos ku tres dia. Ken ki kre djuda ta ben ta fika un simana. Es ben, es da ma es é mininu bunitu. Nau. Es ben. Nhos tudu ki ta fla ma ai, dja N pur na Baía das Gatas, kel-li, kel-la. Ku nhos kaxê di 20 mil euro, ku 30 mil euro, ku 40 mil euro. Konfesu ki no inísiu não apresiava. Nha mano, nka ta konsigi lê bu komentáriu não, ma obrigadu. Uh, e, N sta kansadu, N sta kansadu, mas N sta kontenti. E si N ka konsigi viaja inda, é pamodi Deus ka krê. Si N ka konsigi sai di São Vicente, é pamodi Deus ka krê. Si N ka sai di São Vicente, N ka sa koba más nau. N ta kontinua li, ta djuda, ta faze nha mison tudu dia. Un dia volta parse, N ta ba praia, N ta manda un kontentor, N ta ba Merka, N ta manda kontentor. N sta djobe nha asosiason pa N faze li, funsionáriu di asosiason pa identifika pesoas di kada zona ki tene prubléma pa leba ajuda. N meste funsionárius. Kel-li é fazi 1. Kel ki nu sta ta faze li é fazi 1. Dipôs ten fazi 2. Fazi 2, dja nu ta ben tene asosiason abertu ku funsionárius ta bai, fiskal ta bai kada zona ta djobe tudu algen kuzê ki es meste na ses kaza. Ta ben anotason, nu ta bai kel zona nu ta da so kes pesoas. Fazi 2, nu ta ben identifika, nu ta ben organiza na fazi 2. Fazi 1 é da pesoas kuza. Fazi 2 i na fazi 3 nu ta ben komemora ku kes pesoas, nu ta bai obi kes pesoas pa es fla-nu si es sa si es resebe, si nu ka konsigi inklui-s nen na fazi 1 nen na fazi 2. Fazi 3 é pa nu obi di boka di kes pesoas li si realmenti projetu Djunta Mon muda ses vida ô djuda-s. Mi N krê pa nhos ben obi di boka di pesoas. Mas é ka vídiu editadu nau, é pa mi ku tilifoni na mô pa N pidi opinion. Frenti di rapaz di Son Visenti. Mas, pur enkuantu, nhos dexa-m trabadja. Ten primera fazi, ten sugunda fazi, ten tersera fazi. I dipôs ten konkluzon. Konkluzon é óra ki nu kumesa ben Son Visenti ku rostu labantadu. Ku konsiensia di dever kunpridu. Rostu labantadu. Agora, kualker pesoa ki faze duason ki kre justifikason, e txoma-m na nha tilifoni e manda-m un mensajen privadu. Ago, kes pesoas ki nada ka da, ki é so invejozu, N ka sa risponde. Di li dos dia, Jason di Salves ta ben koba-m i entri otrus ta ben koba-m. N ka sa responde-s, bu sabe pamó? Ami nada es ka da-m. Ami nada es ka da-m. Ami ka ten ki responde-s. Kes pesoas ki da-m ajuda, kes pesoas ki da-m ajuda, nu ta da-l satisfason. Nu ka ta konsigi rekupera kaza di tudu algen, nu ka ta konsigi djuda tudu algen, ma nu sta ta da nos másimu. Na sigunda fazi, dja nu ta ben bai partis di zona ki inda nu ka bai. Mi N ta lenbra di tudu kau ki N bai. Ok. E dja N fika mi so. N tene sodadi di nha manu. N tene sodadi di nha manu. N tene sodadi di nha amigu ki faze un trabadju bunitu, ki txiga na kes pesoas la, ki mostra-nu realidadi. Nha manu Tininhu sta faze-m falta. E N ka sabe se ajenda mo ki sta, ma N sta ben pidi-l pa el torna ben. E Alex Evra ta ben manda-m boka? Alex Evra pode manda-m boka. N ka sta preokupadu ku Alex Evra. Alex Evra é ka ningen. Se audiensia é sen é sen algen. N ka ta liga Alex Evra. N ka nporta ku Alex Evra. E ba faze GoFundMe, es da-l 400 dóla. Ok? E, kes pesoas ki ta manda boka. Es ta kontinua ta manda boka. Dipôs, N sa ben manda un kontentor di praia pa Son Visenti. N sa ben manda un kontentor di Merka pa Son Visenti. N sa ben manda un kontentor, N sa ben manda ajuda pa skolas, N sa ben manda ajuda pa ospital. I poku a poku nu ta trabadja. N kre tenpu, tenpu. Obra di guvernu é 4 anu. Di meu, nhos da-m tenpu, nhos dexa-m trabadja. Ok? Obrigadu tudu algen ki faze doason. Uh, é isu. N ka sabe N koba ningen, N ka sabe N banda ningen boka. Dja N perde speransa ku sai di Son Visenti. Avion, pasajen es ka kre, es ka kre ranja-m. Bon, Son Visenti tanbe é ka é ka mariadu, né? Son Visenti é sabi. Ta fika dentu otel, N ta kume, ten bon kumida, N ta fika li. Enkuantu N ka konsigi sai. Ta fika li. Ok. Un abrasu pa tudu algen. N ka sta liga boka ningen. Manhan N ta labanta, N ta ba trabadju. É kel-li ki é nha konpromisu. Manhan labanta sédu, ba trabadju, ok? Un abrasu tudu algen, un bo noiti, ki Deus fika ku nhos, ki Deus abensua nhos tudu, ok? I kes algen ki ainda N ka txiga na nhos, nhos spera-m, N ta faze tudu pa N txiga na nhos, ok? Nu sta djuntu, txau.